Ano kaya kasi tutubo pa. Kailangan ng takip, lagyan natin ng tela.